Ni bula vinaka turaga na marama, cauravou na goneyalewa, ni sa kidavaki ena Sureti Semaqa na veitokoni nei Rooster Chicken. Na wekaqu, au sa tiko qo vata kei na marama mai tekivuna tale ga na noda Sureti Semaqa ena season qo. Da na vakabula mada vei koya qo, keirau mai caka weleti na Maoli ga sa rawata. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ia. Na yacaqu o Asena Tuiloma, au na marama ni Kititi Tokelau. Keitou dau taleitaka na kania na kakana qo ni me vaka ni tiko kina na Maoli. Right. E kamikamica, me vaka keimami mai Lau, e. Woohoo! Ia sara ga. Ia vei kemuni na veiwekani rogoca, kua ni vakaweleweletaka na vakaitavitaki iko mai na Sureti Semaqa na veitokoni Rooster Chicken, dua na kena taga, dua na matini ka tolu. Ni sa bula vinaka. Ni vakamacalataka mada ko na kena qo. Qo. Vaka ni sa raica tiko mai qo, qo na ika, e sa boiltaki oti tu. Ia. Wasewase vinaka tu. Raica. Na kena karua na maoli ni sa kila vinaka tu, e. E slice-taki sara ga thin slices. Oti ya sa qai toka me dada toka, io, me rawarawa na kena buta. Right. Varasa ni Viti, au rogoca ga ni varasa ni Viti, the Fijian onion. Io. Qo na varasa ni Viti, na ni sa kila tu na cava na kena. Right. Dau biu kina. Donu. Na mici, qo na qai add-taki ga, me qai kuri ga ni kena vakana vinakataka na. Ia sara ga. Na sota na kanakana ni weleti, kei na lolo, kei na ika. E vaka ga ni dua e vanai iko tu ena dakai ni va na ika. Se bera ga ni tou vasaqa, rogoca. Kevaka iko via winitaka na toa rooster e dua na loma ni dua na yabaki, nanuma. Se namaka, au na qai talanoataka ni vei kemuni na cava mo cakava. Okay, na imatai ni step na wekaqu, na ika, au sa na veipaisitaka ga qo vaka me keirau dau veipaisitaki na netball. Ika first, rogoca qo na kena ituvatuva. Matai, vakatakata na ika, ni raica sa sova ya. Na gauna sa katakata kina na ika, sa na oti ya, waraka vakalailai me katakata, vakamalua vakalailai. Gauna sa katakata kina na ika, na lolo qo sa soko ca sara tu ga, au rogoca ga ni dua sara ga na daseni na niu ni weleti qo. Amica na maoli, amica na lolo, dau tukuni ga ratou mai Rakiraki mai Togovere, rau soa. Raica na kena rairai vinaka, vude vinaka mai na lewe ni ika, qai bubble cake mai na kena lolo. Na gauna lai kacabata kina na bubble ya, iko na boica vinaka sara tu ga na boi ni maoli vata kei na varasa ni Viti. Keirau iri ni cagi. Rogoca na weleti, e sega wale ga ni o musumusu ga sa biuta sara vakadodonu ena kuro. Ka ca lutu kece na batimu, na ka ga qo e cakava qo dau mai cala tu na lolo. Sa oti sara ga ya, sa kote ni vakamalua na weleti, vaka ga ni sa liutaka tu e dua na drum major, na matamati, trombone, saxophone, trumpet, io ko qo, rairai vaka na clarinet. Sa na sova qo, raica na kena qaiqai, kerea mada nomu sevu ni nana. Kila na wekaqu, ni dau caka na siga ni sucu, dau tiko na icing of the cake. Na icing of the cake, na cakacaka ni weleti qo e caubati, na wekaqu, na varasa ni Viti, na ka ga qo e cakava, me vakamirika toka yani vakamalua, me vaka ga ni ko kaburaka tiko na masima, na masima, na masima. Sega tale ni tauri ga vakabalavu na gauna, baleta ni sa malumu vinaka tu na weleti, sa qaravi vinaka tale tu ga na ika, qai salavata tu yani na varasa ni Viti, na wekaqu, sa na oti qo, me tou sa na tovolea sara mada yani na weleti ni caubati, malo wailelei, falawelei laholo, ulilele weleti, maoli, ouch. Sa mai vakarau vinaka tu qo na weleti ni caubati ka vakabibi na ka e daumaka tiko kina ni weleti ga e kau mai Lau. Sa na tekivu qo. Totoka vakaoti na weleti ni caubati. Au vakila na kanakana ni weleti, vakila na kanakana ni ika. Donu tu na masima, kana vinaka, lako vata na moli. Sa na mai cava kina noqu veiqaravi na Sureti se Maqa, veitokoni kina o Rooster Chicken, na wekaqu ko ni vakaweleweletaki iko, vakaitavitaki iko mai ena Sureti se Maqa, Rooster Chicken ena veikakana ena biu cake ena Viti FM Facebook page, mo dua vei ira mo na lai vakasaqa vata kei iko ena loma ni nomu kitchen. Nanuma, kua ni guilecava, mo digitaka na Rooster, baleta koya qo. Choose quality, choose Rooster. Me vaka au sa vakamacalataka tiko, turaga na marama, cauravou, na gone yalewa. Kevaka iko vinakata mo dua vei ira na lewe 13 ena promotion ni Rooster Chicken 13 years na nona veiqaravi vei kemuni, na wekaqu, vakaitavitaki iko, rogoca na ka mo cakava oqo. Volia ga e rua na kok chicken rooster, qai tabaka na kena risiti, tabaka vinaka sara ga, sa qai postaka ena Rooster Facebook page, mo na kalougata vei ira na dua lewe 13, me na supply-taki tu ga yani vei iko na kemu toa ena loma ni dua na yabaki. Kevaka e sega ni rawa ni tawa ka tenitaki yani, ena talai na toa me ra vuka yani e yasa ni nomu vale. Vakaitavi mai, tabaka mai rua na Rooster Chicken, qai postaka ena Rooster Chicken Facebook page.